Itu namanya sekarang itu. Nah, sekarang. Iya. Ada pisgor aja. Ya. Hamburger. Pisgor juga ada, pisang goreng. Mana ya pisang masih hijau. Dagangan Ada lu apaan nggak sih? enak, Bro. Ngomong-ngomong di sini belum denger kali ya? Apa? Apaan? Hah? Di kampung Bengek sini belum tahu apa? Ada apa? Lu? Hah? Ada apa? Ini ada new nih. Nama lu dipakai-pakai. So tau lu. Ada apa sih, Bro? Gua lagi sarapan pagi, lu rebut aja gua lagi kopi morning juga. Kau rewel banget tuh saya. Ini bayam segar-segar baru aja saya belanja ini dari kasar induk. Tuh petinya tuh saya sediain. Pisang raja. Dagangan lu begini-gini aja, gua bosen ngeliatnya. Yang modern dikit dong kalau bawa. Mam jadi apa lagi nih? Sayur asem jengkol, kedoyanan gua mana? Jengkol sama bini Pak RT udah dah beli. Mak, bikin malu aja dandanan kayak di Mimor, nanyain jengkol. Itu kehobian gua, Ti. Iya, hobi sih hobi. Kalau nanya gini, ada hotdog nggak? Tuh, baru ini hotdog, ambleger. Tuh. Wah, hamburger, hamburger. Iya, itu yang kata si Mamat. Apa artinya itu kalau kodok? Kodok, hotdog. Dok, apa artinya Dog, itu? Iya, itu. artinya anjing. Tuh, hot, panas. Oh, jadi anjing panas, meriang dong tuh anjing. Bukan itu makanan, Mak. Tuh, pembantu-pembantu di gedung sono tuh yang gede-gede tuh kalau cerita gitu, Mak, dia gua habis makan hotdog, habis makan bleger gitu. Hamburger. Iya, habis makan gitu. Itu namanya sekarang itu. Nah, sekarang. Iya. Ada pisgor aja. Ya. Hamburger. Pisgor juga ada, pisang goreng. Mana ya pisang masih hijau. Dagangan Ada lu apaan nggak sih? enak, Bro. Ngomong-ngomong di sini belum denger kali ya? Apa? Apaan? Hah? Di kampung Bengek sini belum tahu apa? Ada apa? Lu? Hah? Ada apa? Ini ada new nih. Nama lu dipakai-pakai. So tau lu, ikut-ikutan gua lu. Bukan lu aja, Lom. Lu kan new. Gua juga new juga. Ini ada lagi yang new. Apa sih new? Apa sih? Neo, Neo apa? Maksudnya Neo. Neo. Ya, ada perusahaan baru, hebat bener. Wah, Perusahaan. Wah, bukan. Iya. perusahaan apa? Perusahaan apaan tuh? Pokoknya, ya, bukan. Yang megang juga perempuan atau wanita. Iya, perempuan. Yang namanya Fatimah. Perempuan sama wanita sama-sama juga. Namanya Fatimah. Fatimah. Ini Fatimah, Kenapa? orangnya juga cakep juga main. Potongannya kayak bah cekek. Cakep. Jalannya, ya elah. Dibandingin sama Bu Nori, sama ini kalah deh, putus. Potongannya sama gue gimana? Cakepan dia kok. Orang Bonapit. Apa sih namanya dia pengusaha apa? Babi suster apa ya? Lu? Hah? Ah, lu salah, bukannya Apa? babi. Apa? Tuh ada tuh di gedongan sono juga pada pakai baju putih tuh. Wah, itu. Dia bilang baby sitter. Oh, baby sister. Sister. Apa sih? Suster. Baby sister. Oh iya, baby sister, iya, sister. itu. Iya. Situ punya mesti. Supaya ngejaga nih, Pok. Jangan sampai si Mamat ngayak. Itu mesti diurus tuh. Kalau si Mamat enakan, disuapin. Oh, suapin. Mau mandi, dimandiin. Enak tuh. Enak tuh. Mau tuh, mau tuh. Ya, suruh kemari, Rok. Gua mesen tuh atu, Rok. Mana? Ah, enggak, jangan. Enggak usah. Enggak usah, Rok. Jangan. Ti, Ti. Enggak, enggak. Lu dengerin nih, Ti. Apa kurang banget nih. Gerobak gua nih. Bawain gua satu, biarin Ti. Dia kan tadi ada. Enggak ada, enggak mau gue. Tadi ada kan dia abangnya sih. Nih, nih, nih. Enggak. Enggak. Berarti sayang sama anak, Berarti Gue benci. Ya, dia biarin Ti. Dia kan ada. Dia kalau nyong aja. Udah, Mat, terus, Mat. Udah, le. Hei, hei. Kamen, kamen. Udah, Bu, Ngambek-ngambek kesian. mulu tuh. Turutin Ini anak. si neneknya nih. Manjain, manjain terus. Begini, Po, anak. Tapi nih, ampun gua dah. Dia tadinya ngomong temennya si Iyong. Iyong kan dibawa sama bapaknya nggak pulang-pulang. Nah, Temen sama Nirin. suka ajakin ngayap. Suka diajakin ngayap. Nonton TV Pergaulannya kemana-mana. kagak bener. Apa lu mau begitu? Kencing sembarangan. Mak punya Berak duit sembarangan. kagak? Eh, punya duit kagak? Mau Itu pakai bayar. urusan gua, masalah duit urusan gua. Dari mana mak duitnya? Ayo, tanya. Lah lu nggak tahu lu duit gua. Apa? Dari mana? Di mana taruhnya? Aneh, nggak ada juga. Ya kagak di sini mah. Taruh di mana? Di bank duit gua. Bang, bang mana? Bang Miun. Bang, ayo, bang, ayo. Apa lu? Ngapa segala kenapa lu? Udah, bawain dah satu. Bener nih? Heeh. Ya? Yang cakep orangnya, yang bersih, yang sabar. Janji ya, Sabar. emak yang bayar ya. Saya sih nggak punya duit. Pokoknya gua yang bayar. Ambil sisir. Nah ini kan orang yang bener nih kan orang perempuan kalau gemuk begini pantas jangan kayak bini Bang Mali tinggal tulang doang. Bagus. Ambil sisir. Ini Iya, kenapa Pak? yang tinggal di sini Yang mau ditinggalin di sini. bisa nyanyi, Bisa, Pak. bisa ya. Bisa. Ini Kenapa Pak? kita emang ya. Amir gatal kali ya. Lu mah lu. Gak boleh gua senang sama sekali lu. Orang lagi action tahu aja lo. Action mah begini jangan kegaruk begini. Saya kebetulan lagi. Kenapa Pak RT? Kan jadi saya bukan Pak RT. Bukan Pak RT. Yang budak, saya Pak Amir. Oh iya, ya Allah Pak lupa. Ini sih gara bercanda melulu berdua. Enggak apa-apa, Ma, itu bisa Siapa jadi. Mama? Mama lagi. Yang mana Mama? Mama jangan kecewa papa, awas. Sampai lupa Woi, tuh. papa. Iya Pak Amir. Kita emang duda. Oh, sama dong Pak Amir. Saya juga. Eh lupa jadi gue. Maaf, maaf, maaf. Enggak apa-apa, biasa itu mah biasa. Mulainya ngambek deh. Gini nih Pak Amir ya. Untuk sementara ini saya tinggal di rumah Pak RT Bolot dulu deh Pak Amir. Enggak diapa-apain enggak? Wah ya Allah Pak RT Bolot kan orangnya kan kayak begitu. Heeh, diapain aja kalau malam? Kagak nggak ada apa-apain. Enggak dempet-empet enggak? Enggak. Oh, enggak. Ya paling dia kita empet-empet. Oh. Terus Pak Amir ya, nanti kapan-kapan saya tidur di sini deh. Boleh sekarang. Jangan dong Pak Amir, Oh. ini masih banyak. Menginap di sini? Iya. Ah. Ntar kapan-kapan nggak sekarang. Oh, kali sekarang. Enggak. Ngomong dia milu. Ini Gue yang ngomong. udah gitu saya serahin nih yang namanya si Nina Pak Amir. Saya minta tolong dijagain baik-baik. Oh iya iya. Ini orang tuanya jauh di desa. Sial. Oh, tamatan SMA. Maknya saya bapaknya sampai cakep amat. Bapaknya laki, maknya perempuan. Lah, emang ini banyak kebo. Bo. Nah, Nina, Ini Perut aja deh. kalau boleh saya tahu ngomongnya Sunda apa Melayu? Indonesia. Indonesia. Oh, Indonesia. Kampungnya di mana? Kampungnya, Jauh. kampungnya di mana itu? Sono di daerah Condet sono tuh. Oh, tempat condet tempat banyak salah. Bukan, Condet sono Jawa Timur. Jawa Timur. Nggak tahu lo, Jawa Timur mana? Lu mana lo? Makanya sekolah penting. Lu di mana Jawa Timur? Mana lu Jawa Tengah? Jawa Timur. Jawa Timur, Bogor kanan. Salah, eh. Oh, Jawa Timur, Bogor kanan lo. Semplak. Emang gua tahu. Nih, Pak Amir. Iya. Pokoknya saya titip deh si Nina Oh, ya. jangan khawatir, jangan khawatir. Sebentar ya Pak Amir ya. Heeh. Nin, Iya, jangan bikin Bu. malu ibu ya. Iya, Bu. Maaf ya Pak Amir ya. Kok pakai ngomong pakai Enggak, iya, namanya- ngomongnya pakai koni gerak-gerak kok. Ya namanya kita kasih instruksi sama anak buah. Oh, iya, gitu, supaya yang Pak benar Amir, gitu ya. Jadi ya mudah-mudahan Nina bisa bantuin apa keperluan Pak Amir di Iya, sini iya, deh. iya. Begitu ya Pak Amir. Iya. Iya gitu kalau gitu saya pamit dulu ya Pak Amir ya. Iya, makasih. Nin, Bebe aja kerja di sini ya. Iya, Bu. Tapi Pak Amir sebelumnya saya minta maaf nih. Boleh nggak yang 3 bulan gaji saya ambil dulu? Punya di sini. Oh, boleh. Eh, pici gua kemana? Apa tadi suruh taruh? Oh iya, gua lupa. Ganti pici pensisir, menyisir Iya, lagi. iya. Sebulannya berapa? 150. Itu kan pertama. Entah kalau lebihan ya terserah Pak Amir deh bagaimana. Murah, Iya. murah amat. Iya. Jadi 3 bulan berapa duit? 3 bulan jadi 4,5. 400. Nah, 50. Ambil semuanya buat Bu Fatimah. Ya? Alhamdulillah. Kalau bisa jangan balik-balik lagi Bu Fatimah ya. Lah kok begitu? Eh bukan, maksudnya biar lamaan dikit gitu. Ya. Bebe Neng ya. Iya, Bu. Aduh pakai sun. Ya, Assalamualaikum. Pak Amir. Waalaikumsalam. Itu Apa itu? kalau umpamanya saya sun begitu pagi-pagi Nggak boleh. boleh, Oh, Pak Amir, boleh. bukan muhrimnya haram. Haram. Ya, Bang. Eh enggak. Lu ngapa lu? Ma, papa ditinggal. Apa sih? Ya. Pamir, dadah Pamir. Nina, dadah. Papa pulang dulu ya. Boleh, Nek, boleh, Nek. Boleh. Mak, boleh, Mak. Coba sekali-sekali, Mat. Bilang mana nek lo? Lu branding gitu. Coba. Branding. Nah, Nah, Bang Sip. ya. Nih dipotret nih. Yang ini nih. Iya. Ini? Yang ini selepet. Kasihan ibu sama cucunya kok begitu. Cakep bener dah. Bu, karena ibu sudah melihat sendiri penampilan anak asuh saya. Iya. Jadi ya Tentu Ibu kan ngerti sebagai administrasinya. Ngerti kedalin aja, jangan malu-malu. Jadi maksudnya gini, Bang Nori. Nah, yang dimaksud sama Ibu ini administrasi, tahu artinya administrasi? Bukan Adi. Hah? Bukan administrasi. Ya, gua aku yang diajarin. Ya, kalau salah, Salah, Salah Adi. ngomongnya. Administrasi. Iya, ini tadi. Enggak, soalnya dia keserimpet dong giginya begitu. Ayo, ayo, ayo. Ya, Jadi gini, pengertian Bu. lah, Bu, maksudnya. Jadi saya minta 3 bulan gajinya dia dulu. 3 bulan Iya. gajinya? Iya. Kira-kira berapa? Satu Satu bulan 150. Jadi Ibu kasih saya 450. Mahal amat. Ya kalau mau, Bu. Dari mana duitnya, Mak? Lu diem-diem aja. Itu bagaimana gua? Mana gua? Tapi duitnya mana? Makan aja susah. Nggak tahu lu, gua di bank duit gua. Gua nggak nyimpan duit di rumah. Dari mana, Mak? Dapet duit di Kalau di bank. rumah malu, banyak kecik, banyak apa. Dia naruh di bank. Di bank. Tapi bank sekarang nutup. Gua kalau ke bank gini mana sempet. Bisa aja. Bisa saya terima, Bu? Bisa. Berapa sih? Ada duitnya, Mak? 450 dalam 3 bulan. Dalam 3 bulan. Ada nggak duitnya? Ada. Oh, jangan bikin malu. Lu kan rewel doang lu. Sudah, sudah. Kalau mau ribut ngembang sono. Saya jadi nggak enak loh, Bu, gara-gara ini. Enggak, bukan. Ini emangnya begitu orangnya rewel. Sabar, Bu. Bukan, ini sombong orangnya. Oh. Sombong, sombong. Gimana, Bu? Ah, boleh, boleh, bisa, bisa. Bisa, bisa. 450. Lu mata duitan lu. Kok Mak banyak duitnya? Lah gua masa gua bilangin lu, kalau gua bilangin lu kapiran duit gua lu. Lah ambil di bank ya. Kalau gua lagi tidur lu pirit. Pirit. Ini. Terima kasih banyak ya, Bu ya. Mudah-mudahan bisa bermanfaat yang kerja di sini. Amin. Mamat, Ya. jangan nakal. Ya, nanti kalau misalnya susternya mau apa dikasih, Kasih gitu ya. Jangan Boleh. kasih busi jangan. Ya, kan Mamat ada busi, ada slot baker, Macem-macem jangan ada. Ya. Kamu kerja sini baik-baik, Iya, Ibu tinggal dulu ya. Ini gajinya Ibu simpan dulu, ya sayang ya. Kalau gitu saya permisi dulu ya, Bu. Saya terima kasih banyak. Ya. Permisi, Bu. Iya. Maaf, jangan Ya. nakal ya. Ah. Ding, ding. Saya pamit ya. Ah, Bu Nori. Bareng ya? Jadi saya, loh, Habis gimana? kan Papa sudah janji sama Mama. Oh, itu istrinya.